Chers frères et sœurs, quelle bénédiction de se réveiller et de pouvoir commencer la journée dans la présence du Dieu qui veille sur nous. Aujourd'hui, fortifions-nous avec le puissant psaume 27, une déclaration de foi qui traverse la peur et ancre le cœur dans la certitude de la victoire. Le psaume 27, verset 3 dit « Même si une armée se dresse contre moi, mon cœur ne craindra rien. Même si la guerre éclate autour de moi, je garderai confiance. » Le psalmiste ne parle pas d'un Dieu lointain, mais d'un Dieu qui éclaire, protège et soutient. Il savait qu'aucune obscurité ne peut éteindre la lumière qui vient de Dieu et que celui qui marche dans cette présence ne vit pas dominé par la peur, mais guidé par la foi. En ce matin, nous ouvrons notre cœur devant celui qui est un refuge sûr en toute saison de la vie. Laissez en commentaire votre prénom et celui de la personne qui a besoin d'être fortifiée et protégée par Dieu. Et si vous ne faites pas encore partie de ce parcours de prière, abonnez-vous dès maintenant et marchez avec nous chaque jour, recevant force, direction et paix à travers la parole. Prenez maintenant une grande inspiration et entrez dans ce moment sacré. Le jour commence et le Seigneur est déjà à l'œuvre dans votre vie. Mon Dieu, mon refuge, mon abri fidèle. Aujourd'hui, je choisis de commencer cette journée en me souvenant que la lumière du Seigneur est plus forte que n'importe quelle ombre. Aucune peur ne résiste à la présence d'un Dieu qui éclaire le chemin et fortifie le cœur. Même quand quelque chose tente de m'effrayer, je respire profondément et je me rappelle, ma vie est entre les mains de celui qui ne faillit jamais. Le psaume 27 déclare que le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Ces mots ne sont pas seulement un réconfort, ils sont une direction. Quand la peur tente de s'imposer, je ne fuis pas, je me tiens debout. Car la foi que le Seigneur m'a donnée n'est pas fragile, c'est une force qui grandit à chaque fois que je choisis de lui faire confiance. Sa lumière m'enveloppe et m'apprend à regarder le jour avec espérance. Rien de ce qui vient contre moi ne peut annuler ce que Dieu a déjà proclamé sur ma vie. Même si cette journée apporte des combats, je ne marche pas sans protection. Sa présence me couvre, me garde, me défend. À chaque pensée qui tente de voler ma paix, je réponds par la foi. Le Seigneur est la forteresse de ma vie. Cette certitude est comme un bouclier invisible qui m'entoure et me protège de tout mal. La peur peut bien murmurer, mais la voix de Dieu résonne plus fort en moi. Et quand cette voix se fait entendre, le cœur se calme, l'esprit se renouvelle et le courage devient naturel, comme le lever du soleil après la nuit. Aujourd'hui, je me lève avec un but. Peu importe ce qui m'attend, je n'ai pas peur, car je ne suis pas seul. La même lumière qui m'éveille est celle qui me guide. La même force qui me soutient est celle qui me protège. Ma confiance est vivante, mon cœur est en sécurité et ma foi est allumée. Le Seigneur est avec moi et cela suffit pour que la peur recule et que la victoire commence en moi. Ce matin, ce que mon cœur désire le plus, c'est rester près de toi. Il n'y a pas de lieu plus sûr, pas d'abri plus doux que ta présence. Le psaume 27 dit qu'une chose est à demander au Seigneur, demeurer dans sa maison tous les jours de ma vie. Et c'est cela que je cherche maintenant, être là où ta voix apaise, où ta paix enveloppe, où ta lumière me couvre comme un manteau de protection. Quand le monde s'agite et que les soucis veulent m'envahir, que mon âme trouve refuge en toi. Que ta présence soit l'endroit où je respire profondément et me rappelle que tout est entre tes mains. Au jour de la détresse, ton abri me cache et tu me places sur un rocher. C'est là que je veux rester, en hauteur, là où la foi voit au-delà des nuages, là où la peur s'éteint et le cœur devient fort. Que chaque pensée trouve le repos dans ta volonté et qu'aucune inquiétude ne m'éloigne de ta paix. Fais-moi demeurer en toi, non seulement en prière, mais dans toute ma vie. Que chaque geste, chaque mot, chaque pas soit guidé par la sérénité qui vient de ta présence. Et tout à son temps devant toi, Dieu d'amour. Aucun jour n'arrive en avance, aucune promesse n'est en retard. Ta parole me rappelle que je verrai ta bonté sur la terre des vivants, et cette vérité soutient mon cœur. Il y a des promesses encore non accomplies,
des chemins encore fermés, mais l'espérance qui vient de toi est comme une racine profonde. Elle ne cède pas au vent. Elle grandit en silence jusqu'à fleurir. Quand le temps paraît long, enseigne-moi à rester ferme. Que mon cœur ne s'épuise pas dans l'attente, mais s'y fortifie. Chaque matin est la preuve que ton soin est toujours là, que ton plan continue. Je n'ai pas besoin de comprendre ton rythme, je dois juste te faire confiance. L'espérance n'est pas un doute, c'est une confiance qui mûrit, et c'est pourquoi mon cœur se repose. Je sais que ton temps est parfait. Même lorsque la vue est courte et que l'horizon semble loin, ta présence me garde debout. Tu transformes ce qui ressemblait à un retard en apprentissage, et ce qui semblait un silence en préparation. Rien n'est vain quand c'est entre tes mains. La foi née de l'attente est plus solide, plus profonde, plus réelle. Elle apprend à voir l'invisible, à se réjouir avant la réponse, à croire sans preuve. Aujourd'hui, je marche avec cette espérance vivante, que mon regard ne s'égare pas dans les apparences, mais reste fixé sur ta fidélité. À chaque pas, je veux me rappeler que ton temps ne faillit jamais et que ta bonté m'atteint toujours, tôt ou tard, de manière simple ou grandiose, mais toujours au moment juste. Que mon cœur reste ferme, rempli d'espérance et de paix. Et pendant que je demeure en ta présence, je sens une force naître en moi. Ce n'est pas une force de défense, mais une protection vivante, douce et constante qui me couvre et me soutient. Même si des voix s'élèvent contre moi, aucune n'est plus puissante que ton soin. Le chemin que je prépare devant toi est sûr, car il est guidé par ta fidélité. Le psaume 27 parle de ceux qui se dressent pour me faire tomber, mais il dit aussi que tu ne me livres pas à leur volonté. Et c'est dans cette promesse que je trouve la paix. Le jour n'a même pas encore révélé toutes ses faces, mais je sais déjà que ta main est devant moi, déjouant les pièges, faisant taire le mal et ouvrant des chemins là où tout semblait fermé. Ta protection n'est pas visible, mais elle est bien réelle. Elle se manifeste dans une pensée éclairée, dans le mot « juste » au bon moment, dans l'évitement silencieux d'un danger que je n'avais même pas perçu. Ainsi tu me gardes avec sagesse et amour. Qu'aucun regard malveillant ne trouve refuge en moi, qu'aucune parole contraire ne prenne racine, que toute intention de découragement perde sa force devant la lumière qui me couvre. Je veux marcher léger, protégé, mais aussi conscient que ta présence me fortifie pour agir avec sagesse et sérénité, que chaque pas que je fais soit dans le cadre de ton soin et qu'aucun mal n'atteigne l'espace où habite ta paix. Ton soin n'est pas seulement un abri, c'est un soutien constant, sans bruit, sans retard. Chaque matin, tu renouvelles ce qui me nourrit, ce qui me fortifie, ce qui permet à ma vie de rester en équilibre. Il n'y a pas de limite là où tu es, car là où ta présence repose, tout s'épanouit. Les chemins deviennent féconds lorsqu'ils sont parcourus avec toi. L'esprit trouve les bonnes idées, le cœur reconnaît les opportunités, et les mains deviennent instruments de ta générosité. Le psaume 27 parle de ta bonté sur la terre, et c'est cette bonté que je veux voir et vivre aujourd'hui, non seulement comme promesse, mais comme réalité. Que ce que je touche produise la paix, que mes paroles apportent la vie, et que là où je me trouve, ta grâce se manifeste comme un parfum qui transforme l'atmosphère. Ta provision n'est pas seulement matérielle, elle est entière. Elle vient sous forme de discernement, dans la parole qui apaise, dans la force qui soutient, dans la joie qui naît sans raison apparente. Tout ce qui vient de toi apporte équilibre et but. C'est pourquoi je te remets cette journée au rythme de ta volonté, sachant qu'en elle il y a ordre, croissance et abondance. Et toi qui sondes les cœurs, tu connais ce qui vit dans chaque âme. Avant même que les mots n'arrivent sur les lèvres, tu sais déjà le sentiment, la demande et le silence qui l'accompagnent. Rien ne t'est caché, et en cela je trouve consolation et sécurité, car je n'ai pas besoin d'expliquer ce que ressent mon âme. Tu comprends chaque geste, chaque soupir, chaque pensée trop fugace pour être dite. Ta présence touche l'intime de l'être et transforme ce que l'œil humain ne perçoit pas. Là où il y a agitation, tu apportes le calme. Là où il y a doute, tu mets la clarté. Là où il y a fatigue, tu fais naître une nouvelle force. Tu es le Dieu qui agite à l'intérieur,
façonnant l'invisible, jusqu'à ce que le visible reflète ta volonté. Rien en moi ne t'est étranger, et c'est pourquoi je peux me reposer, car ton soin commence dans le secret et se termine en bénédiction révélée. Tu connais le cœur de celui qui cherche la paix, de celui qui porte des responsabilités, de celui qui se lève chaque jour en comptant sur ton soutien. À chaque âme, tu donnes ce qu'elle nécessite, une direction pour le confus, la paix pour l'affligé, l'élan pour le fatigué, et la sagesse pour celui qui doit choisir. Tu es le Dieu qui comprend sans juger et qui guide sans imposer, avec fermeté et amour. Aujourd'hui, je te remets ce qu'il y a en moi, ce que je sais et ce que j'ignore, ce que je comprends et ce qui m'échappe encore. Que tout ce qui est enfoui en moi soit touché par ta lumière. Que ton regard bienveillant parcourt mon cœur et renouvelle ce qui a besoin de force. Car tu connais chacun, et en chaque âme, tu as planté la graine de ta présence, qu'elle fleurisse aujourd'hui, dans la paix, l'équilibre et le sens. Ton esprit m'enseigne à marcher avec légèreté. Rien n'a besoin d'être lourd lorsqu'il est conduit par toi. Ce qui semblait difficile devient possible, ce qui était confus devient clair, et ce qui n'était qu'espérance se transforme en certitude tranquille. Ainsi, la vie se construit de l'intérieur, pas à pas, sans précipitation, mais avec solidité. Ta bonté m'accompagne dans chaque détail. Elle est dans l'air que je respire, dans les rencontres du jour, dans les opportunités qui se révèlent sans prévenir. Tu es le Dieu présent dans les gestes simples, comme dans les grandes décisions, en tout ce qui se fait avec un cœur tourné vers toi. Et plus je te perçois dans les petites choses, plus je comprends que rien n'échappe à ton soin. Fais de moi un reflet de ta présence, que là où je serai aujourd'hui, ta paix se manifeste, que ma voix porte la sérénité, que mes actions transmettent l'équilibre, que ma vie soit un témoignage silencieux de ta fidélité. Que chaque matin soit mémoire de ton amour constant, et chaque nuit, gratitude pour ta fidélité toujours présente. Aujourd'hui, le jour s'ouvre comme un champ tout juste arrosé. Tout prend couleur, tout trouve sa place. Un souffle doux aligne mes pensées et fait avancer mon cœur sans poids. Ce n'est pas un élan passager, c'est une paix qui s'établit comme fondement. Là où mon esprit s'emballait, il y a maintenant une clarté paisible. Là où mes yeux hésitaient, il y a désormais une vision claire du prochain pas. Et je progresse, non par impulsion, mais par direction, porté par cette force discrète venue d'en haut. Je sens que ton soin me précède comme quelqu'un qui prépare la table et ordonne chaque détail. Je n'ai pas besoin de preuves éclatantes pour savoir que tu agis. Il me suffit de la délicatesse avec laquelle tu règnes sur ce que moi-même je ne saurais organiser. Ta main se révèle dans les choses simples, dans le mot qui arrive juste à temps, dans le souvenir utile qui vient au bon moment, dans la rencontre qui change toute une trajectoire. Ta bonté tisse la journée de l'intérieur, et je marche confiant comme sur un sol solide. Que ma vie aujourd'hui soit un canal limpide pour ta paix. Que mes paroles portent à la fois douceur et fermeté. Que mes pensées produisent clarté. Que mes gestes reflètent la sagesse qui vient de toi. Pose un éclat tranquille dans mes yeux pour que je voie les opportunités là où d'autres ne voient que des portes fermées. Affine mes perceptions pour que je détecte les détours avant de trébucher. Que mes choix soient en accord avec ta volonté, afin que chaque décision serve tes desseins de paix. Que ma maison soit touchée par ta présence. Là où j'entre, que la sérénité entre aussi. Là où je travaille, que l'excellence prenne racine. Que ta lumière se manifeste dans les conversations, dans les idées, dans les solutions que je n'aurais même pas imaginées. Ouvre des horizons, élargis les possibilités, non pour la vanité, mais pour que ta grâce soit perceptible, même si personne ne sait nommer ce qui se passe. Il existe un combat que l'on ne voit pas, et c'est là que se révèlent les vrais vainqueurs. Chaque matin, avant que les défis extérieurs n'apparaissent, l'âme s'éveille déjà pour vaincre ce qui tente de s'élever à l'intérieur. Et c'est dans ce territoire invisible que ta présence devient force et direction. Seigneur, quand le cœur veut courir plus vite que le temps, tu l'apaises. Quand l'esprit s'agite en mille voix, ta parole fait taire celles qui ne viennent pas de toi.
C'est cette victoire intérieure qui soutient toutes les autres, celle qui naît de ta paix, grandit en silence et se manifeste en sérénité. Aujourd'hui, je veux que cette victoire commence en moi, que chaque pensée trouve sa juste place et qu'aucun sentiment ne prenne plus de place que ta volonté. Que la peur n'ait pas d'argument, que le doute ne prenne pas racine et que la précipitation ne vole pas le temps de ton agir. Que mon esprit soit conduit par une foi paisible, qui ne se laisse pas ébranler par les apparences. Apprends-moi à maîtriser ce qui me maîtrise, à calmer ce qui me disperse, à entendre ton murmure au-dessus du bruit du monde. La victoire intérieure ne crie pas, elle éclot. Elle naît quand je choisis le pardon plutôt que l'offense, quand je décide de faire confiance sans rien voir, quand je préfère me taire plutôt que de répondre avec colère. C'est dans ces petits gestes que ta puissance se révèle. Et c'est là que je vois combien ta présence transforme tout, non de l'extérieur vers l'intérieur, mais de l'intérieur vers l'extérieur. Que ma foi soit assez mature pour ne pas dépendre des applaudissements, et ma joie assez constante pour ne pas dépendre de preuves. Conduis-moi, Seigneur, sur ce chemin discret de la vraie victoire, non celle qui expose des conquêtes, mais celle qui garde l'âme en paix. Que je triomphe des excès d'émotion, de l'orgueil déguisé en raison, de l'agitation déguisée en zèle. Que ma force soit discrète, ferme et bienveillante, et que ma foi reste intacte, même quand personne ne la voit. Car le plus grand triomphe, c'est de garder un cœur pur au milieu du bruit, et de continuer à croire en la bonté, même quand le mal semble dominer. Que ta présence m'éduque de l'intérieur, en modelant mes réactions, en alignant mes intentions, en éclairant les chemins que le cœur parcourt avant d'agir. Et lorsque la journée se montre exigeante, que l'équilibre soit mon bouclier, qu'aucune parole extérieure ne vienne troubler ce que tu as déjà affirmé en moi. Que je puisse regarder ce qui m'ébranlait autrefois et simplement sourire, sachant que la paix est un signe de victoire, non de faiblesse. Dans tout ce que je ferai, que la sérénité soit mon signe de conquête, car celui qui triomphe à l'intérieur porte la lumière là où il passe. Que cette lumière m'accompagne, touchant sans forcer, influençant sans imposer, apportant l'ordre sans rigidité. Que mes gestes parlent de ton pouvoir de transformer et de guider, non par domination, mais avec sagesse. Et quand ce jour touchera à sa fin, que la fatigue ne ternisse pas l'éclat de ma foi, et que le repos trouve un cœur en paix. Que la victoire intérieure demeure silencieuse, stable, réelle. Que ce que je gagne aujourd'hui en moi, personne ne puisse le voler demain. Que ta paix m'entoure et devienne ma marque, ferme, sereine, permanente. Ainsi je marche, l'esprit léger et l'âme entière, vivant la victoire qui commence dans l'invisible et s'exprime dans chaque geste d'amour et d'équilibre. Ton regard attentif ne se ferme jamais. Tandis que le monde s'apaise, tu restes éveillé. Même lorsque la nuit recouvre la terre et que les pensées se dispersent, ton soin demeure vigilant, veillant sur ce que moi-même je ne sais pas protéger. Il n'y a pas de pause dans ta fidélité. Tu es le repos qui veille, l'abri qui observe, l'amour qui soutient sans jamais avoir besoin d'annoncer sa présence. Et c'est pourquoi je peux dormir en paix et me réveiller avec espérance, car je sais que rien ne m'échappe lorsque tout est sous ton regard. Pendant que les plans humains attendent le matin, ton soin prépare déjà le chemin. Il y a des choses que seul ton silence construit. Et même quand je ne perçois pas le mouvement, il est là, dans chaque détour subtil, dans chaque retard qui devient protection, dans chaque rencontre qui arrive au moment juste, là est ta main, œuvrant avec une précision divine. Ce qui me semble attente est, pour toi, planification. Ce que je crois être un retard est en réalité une stratégie d'amour. Que mon cœur apprenne à se reposer dans cette certitude, que je ne confonde pas ton silence avec ton absence, ni ta paix avec de l'indifférence. Tu es le Dieu qui veille sans dormir, qui garde sans dureté, qui agit sans bruit. Ta protection est comme l'air, invisible, constante, essentielle. Dans chaque détail du jour, il y a un rappel de ta présence. Dans un feu rouge qui me ralentit, dans une parole que je retiens,
dans une intuition qui me détourne sans que je sache pourquoi. Tout ce qui semble être un hasard est un soin dissimulé. Aujourd'hui, je veux marcher avec cette conscience éveillée, celle de ne jamais être seul. Il y a un dessein qui m'accompagne, une présence qui observe avec tendresse, une force qui agit doucement autour de moi. Que cette conscience me rende plus léger, plus attentif, plus reconnaissant. Que je vois ton soin, non seulement lorsque tout va bien, mais aussi quand quelque chose est stoppé, retardé ou transformé avant l'heure. Ta sollicitude est plus grande que ma hâte, et ton regard est plus haut que ma compréhension. Protège mon esprit des inquiétudes qui n'appartiennent pas à ce jour. Apprends-moi à ne pas déclencher d'alerte là où il y a ta paix, que je n'épuise pas mon énergie à vouloir contrôler ce qui est déjà entre de bonnes mains. Le soin qui vient de toi est complet. Il couvre le corps et l'âme, il protège les pas autant que les pensées. Rien n'est trop petit pour ton amour. Rien n'est trop grand pour ta puissance, que ma foi n'ait pas besoin d'explication, mais de sensibilité, que je reconnaisse ton agir dans les interlignes de la vie, dans la tranquillité qui surgit sans raison, dans les détours qui m'évitent des dangers invisibles, dans la paix qui arrive avant même la réponse. Tu prends soin avec art et sagesse, tu dessines des parcours que je ne comprends qu'après, et à chaque tournant du chemin, tu laisses des signes de ta présence. Et si à un moment donné, le jour semble obscur, que je me souvienne que ton regard ne dort jamais. Même quand tout paraît figé, tu soutiens ce que je ne saisis pas encore. Tu es le gardien de mon âme, le veilleur de mes chemins, l'amour qui refuse de me laisser sans protection. Rien ne t'échappe, pas même ce qui ne s'est pas encore formé en parole. Aujourd'hui, je veux vivre avec cette paix silencieuse de celui qui sait qu'il est entre de bonnes mains. Que chaque geste soit léger, car je ne porte rien seul. Que chaque pas soit assuré, car je sais que le sol a été préparé. Que chaque souffle soit une prière de gratitude pour ton soin constant. Ton attention est comme la lumière du matin. Elle revient chaque jour, même si je ne lève pas les yeux vers le ciel. Elle ne dort pas, ne s'éteint pas, ne se perd pas. Elle est toujours là, soutenant tout, même ce que je n'ai pas encore appris à remercier. Il existe un moment où l'âme réalise que tout ce qu'elle a, l'air, le temps, les gens, le simple fait d'exister, est un cadeau. C'est là que la gratitude cesse d'être un geste pour devenir une manière de vivre. Il ne s'agit pas seulement de remercier pour les bénédictions visibles, mais de reconnaître la présence de Dieu dans chaque détail discret. Le jour commence autrement, quand le cœur s'éveille à cette conscience. La lumière semble plus vive, l'air plus doux, et même le silence devient précieux. La gratitude n'a pas besoin d'un grand événement pour naître. Elle naît du regard qui sait voir. C'est l'oreille qui entend la voix douce de Dieu dans les creux du quotidien. C'est savoir que même lorsque les choses ne se passent pas comme prévu, un dessein est à l'œuvre, et ce dessein est bon. Quand le cœur remercie, la peur perd de sa force et l'âme retrouve son ordre. La gratitude est la langue de ceux qui ont compris que tout ce qu'ils possèdent est porté par la grâce. Le psaume 27 est l'un des textes les plus profonds de l'âme humaine devant Dieu. Il parle de courage, mais pas d'un courage froid, fait d'autosuffisance. C'est un courage né de la rencontre entre la peur et la foi. Cet instant où le cœur tremble, mais tient bon, car il sait en qui il a mis sa confiance. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? Avec ces mots, David ne nie pas la peur, il la replace à sa juste place. Ce psaume n'est pas un cri de victoire, c'est une déclaration de confiance dans l'incertitude. C'est la voix de quelqu'un qui a compris que la sécurité n'est pas l'absence de danger, mais la présence de Dieu. Quand David dit que le Seigneur est la forteresse de sa vie, il affirme « Il y a des choses que je ne maîtrise pas, mais il y a une présence qui me garde debout. » Voilà l'essence d'une foi mûre, ne pas nier la réalité, mais la regarder à travers la lumière divine. Le verset suivant révèle le cœur de cette expérience. Une seule chose je demande au Seigneur, habiter dans sa maison tous les jours de ma vie. David comprend que le plus grand refuge ne se trouve pas dans les victoires visibles, mais dans la proximité avec l'Éternel. Habiter dans la présence de Dieu, ce n'est pas seulement être dans un temple, c'est vivre en harmonie avec le sacré. Penser, choisir, agir avec la conscience que Dieu est là.
Quand le monde s'écroule dehors, il demeure en nous un lieu de paix. Le psaume 27 est aussi une invitation à l'espérance patiente. David conclut en déclarant « Je suis sûr de contempler la bonté du Seigneur sur la terre des vivants ». Ce n'est pas une simple parole d'optimisme, c'est une vision spirituelle. Il parle d'un bien qui ne dépend pas du temps, mais qui s'y révèle. Attendre le Seigneur, c'est l'exercice de l'âme qui a appris à faire confiance au rythme de Dieu. Un rythme qui ne tarde jamais, qui ne précipite rien. Attendre, ce n'est pas rester immobile, c'est garder un cœur actif, stable, prêt à continuer de croire. Ce psaume enseigne que la foi véritable est faite de deux forces unies, la confiance et la persévérance. Faire confiance, c'est croire que Dieu peut. Persévérer, c'est tenir bon même quand la réponse n'est pas encore là. La confiance est le feu, la persévérance, la flamme qui le garde vivant. Et c'est cela que le psaume 27 éveille, la capacité de ne pas abandonner, même quand la peur tente de parler plus fort. La puissance de la parole, c'est de révéler que Dieu n'est pas un secours venu de l'extérieur, mais une présence qui se manifeste de l'intérieur. C'est lui qui réorganise les pensées, renouvelle le courage et redonne de la clarté quand tout semble flou. Quand le psalmiste dit « Le Seigneur est ma lumière », il ne parle pas seulement de lumière autour de lui, mais de cette lumière intérieure qui empêche l'âme de s'éteindre. Lire le psaume 27, c'est se rappeler que la vie avec Dieu n'est pas une fuite face aux batailles, mais un chemin traversé avec un but. C'est comprendre que la présence divine n'élimine pas la peur, mais la dépasse avec un sens. C'est faire de la foi un abri qui ne vacille pas face au changement du temps. Le psaume 27 est le reflet d'une âme parvenue à maturité spirituelle. Elle ne cherche plus des promesses rapides, mais la permanence. Elle ne craint plus les ombres, elle fait confiance à la lumière qui ne s'éteint jamais. Il nous enseigne que le secret de la paix ne réside pas dans le fait de remporter toutes les batailles, mais dans celui de ne jamais perdre la communion avec celui qui combat pour nous. Et c'est cela qui transforme la journée. La conscience que quoi qu'il arrive, Dieu reste lumière, forteresse et refuge. Toujours éveillé, toujours présent, le soin qui ne dort jamais, la présence qui ne s'absente jamais, la force qui ne s'épuise jamais. Ainsi, le cœur se calme, l'âme se renouvelle, et la journée commence sous le regard du Dieu qui ne sommeille jamais. Tout ce qui a été proclamé ici ne s'achève pas avec l'amen. Cela continue dans les pas que l'on fait, dans les décisions, dans le regard qui voit avec foi, et dans les pas qui avancent en paix. Le même Dieu qui t'a réveillé ce matin marchera avec toi à chaque instant, te guidant, te protégeant et te fortifiant. Reste dans cet esprit de confiance. Ce qui vient d'être planté dans le silence de la prière deviendra fruit au fil du jour, dans les attitudes, les paroles et les pensées. Et lorsque la nuit tombera, que cette présence qui t'enveloppe demeure ton refuge, ton repos et ta sécurité. Si cette prière a parlé à ton cœur, partage-la pour que d'autres vies soient touchées par cette même lumière. Laisse en commentaire le nom de la personne que tu veux confier à l'intercession et à la protection. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le dès maintenant et sois avec nous chaque jour, fortifiant ta foi et trouvant refuge dans la parole. Que la bénédiction du Seigneur t'accompagne, que ton esprit reste clair, ton cœur en paix et tes pas assurés. Aujourd'hui, marche avec celui qui est lumière, forteresse et salut. Et rien ne peut arrêter une vie qui avance sous cette présence.